Autoridade Munisipál no Munisípiu Manatuto fó prioridade ba setór importante tolu, maka hanesan agrikultura, edukasaun no saúde, tanba setór tolu ne'e foka liu ba atendimentu públiku. Kuarta-feira, loron 3 fulan Abríl tinan ne'e, Administrasaun Munisípiu Manatuto, Prezidente Autoridade Munisipál Munisípiu Manatuto, Luis Fernandes hateten, autoridade tau prioridade ba setór tolu ne'e, maibé la taka matan ba infraestrutura bázika. Nia hateten, infraestrutura bázika iha ona programa maka Programa Nasionál Dezenvolvimentu Suku, PNDS, ne'ebé fó prioridade liu ba suku sira. Ami halo liuliu akompañamentu ba ezekusaun. Ba ami prioridade barak liu mak setór tolu importante, setór ida mak agrikultura, edukasaun, saúde. Ami aposta, ami fokus, halo atendimentu liu ba ita-nia stakeholder sira ba asuntu ida-ne'e. Liuliu ba setór ida ha'u temi, edukasaun, saúde, agrikultura. Mós la tau kotuk, mós ba setór infraestrutura báziku. Konstrusaun barak liu, sé mak handle konstrusaun ba infraestrutura báziku sira-ne'e, maka programa PNDS, Programa Nasionál Dezenvolvimentu Sukus. Ne'e ezekusaun sira-ne'e, suku sira mak haree sira-nia prioridade, ne'e la'o. Infelizmente, projetu barak mak la la'o tuir normalidade orsamentu tanba iha projetu barak mai husi 2022, 23, seidauk halo ezekusaun totál. Agora tama tan 2024. Ba Manatuto, por volta orsamentu ba PNDS, mais de 6 milhões de dólares. Atu halo ezekusaun tinan. Daudaun ne'e, Manatuto iha Konsellu Koordenasaun Servisu ami halo dala tolu ona, ne'e obrigatóriu tuir lei. Fulan-fulan tenke halo reuniaun Konsellu Koordenasaun Munisipál. Nia prezensa iha konsellu ida-ne'e mak diretór servisu munisipál sira hotu, diretór sira delegasaun territóriu, ne'ebé reprezentasaun iha munisipál, la tutela ba mai, ho mós komandante polísia, ho reprezentasaun suku, inklui mós administradór postu administrativu fatin ne'e iha Manatuto. Fatin ne'e iha Manatuto, la'o mak seidauk nomeadu, iha prosesu nia laran. Na'in lima seluk ne'e sira-nia prezensa iha Konsellu Koordenasaun Munisipál, envolve CCM. Agora, iha seluk ida fali mak Konsellu Konsultativu Munisipál. Ne'e mak tinan ida halo dala rua, atu deside projetu importante sira-ne'e. Ne'e mak iha reprezentasaun iha konsellu ne'e, mak reprezentasaun sira otomatis mak partidu polítiku sira-nia asentu sira-ne'e, tenke ne'e, prezidente Konsellu Veteranu, xefe suku na'in 31 iha Manatuto ne'e, ne'e mak prezente hola parte iha CCM ida, tinan ida dala rua ne'e. Ne'e deside saida, deside projetu, deside prioridade projetus ne'ebé ita aprezenta iha planu asaun anuál. Agora daudaun ne'e, ami elabora hela planu asaun anuál ba 2025. Ami-nia misaun tuir kalendáriu ne'e, iha dia 10 de maio tenke halo submisaun ona ba mai ho Ministériu das Finansas. Para depois prepara ona orsamentu ba 2025 nian. Reportajen Novai Magno, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.